Tiṭṭhantu ukāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca anuggahānaṃ katvā sīlaṃ detha. Ukāsa ahaṃ bhante sīlaṃ detha bhante. Ukāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ